Welcome back to the YouTube channel Cameras. Akwakutendi yangane ko Venezuela. Ku Venezuela kuti kwatani kumene ku after America inanyamula president, a sitting president kumunyamula wamusiya kwa America. Ndikupha kwa anthu amene kujako kupha ku achitetezo adziko la Cuba amene anawime kuja kuthandizira chipeka chitetezo. Anagwisa ntchito zida zoletsedwa. Fa zida zimene agwisa ntchito America zinzoletsedwa. Ndipo anu ake usanga yankhuleso. Zida zoti kuponya basi asilikali mangopanga chizungulire kumatuluka ujeni magazi mphuno zida zimene iwo aja zida zimene International Atomic Agency amaletsa amapita ukapanga check kuti mulibe chemical weapons ambira kwa maiko ena ambira ukapanga check kuti zida zanu sizopya kwambiri zida zimene America inagwisa ntchito ku dziko la Venezuela pofuna kutenga yani pofuna kumutenga president Nicolas Maduro. So by the way kumene kujako chimene chinachitika nchonena kuti ku dziko la Venezuela after president watengerwa and kumene kuja anayikako vice president amene wankazi Delcy Rodriguez anamika mene kujako kukhala kuti akhale sitting president. So pamene ali president choyambirira it's like okay siziku zolinga za America ma agenda za America sakuteka bwino. Why? Okay. Choyambirira tiyangane kuti America why inamutenga Maduro. Iwalani za drugs. Iwalani zoti yeye uchayo anabera zisankho. Iwalani zoti yayi kumene kujako yeye ujali involved mu drugs samakuti iwalani nkhani yoseyo ndi yabosa. Chimene amafuna America ndi zinthu zingapo. One, chimene amafuna America zinthu ziwiri basi. One, mafuta. That's all. Mafuta akhale accessible. Mafuta America zikwanisa kutenga mafuta aja ndikumagulitsa. Nawo saziba kulako ndalamazo. Chimene amafuna ma Americans zimene chocho. Mafuta muzaka za mboyo za 1998 kunali makampani kumwe kujako ako America imodzi mwayo ndi Exxon. Makampani amene ajawo anali ku Venezuela. Fa ku Venezuela tinoti ndi largest oil reserves. Mafuta oti sanafule aja kumano alipasi kungomulika tatata pali mafuta ali kwambiri. Right? So kunabwera makampani ako America atatu amene anamanga zinzawo kumafula mafuta aja kumagulitsa. Koma bese kuti mukudziwa kuti makampani sangango chokwa wonkongo manga iwo onde samapeza maphindu yayi. Maphindu amapeza. Koma maphindu aja amapeza kwambiri. Like kuposa anu ake dziko. Kuposa anu ake dziko. Nanu ake dziko ati makampani nawo zata akula tatseka nyamukana muzipita. Kuno kuyiziti zibankaroka. To oil wawo. International law malamulo apa dziko lonse lapasi ngati munthu ufuna kutsika dilo akulu ngati kuti zinthu zathuzi tizibangaroka basi ali sa ndi ufulu sovereignty imene anawo zara mnyamukani mwa ufulu mwantendere mzirani mzipita Americans anyamuka mpakane a Trump amabwera nkumati yayi ababa basi kuli mafuta athu kumene koko yayi mafuta ano anakuthamangisana futhi dziko sile mapindula panonso mfuwa muzekeka mizesonoka you forcing yourself to be in Venezuela muzipanga force noka kuti makhala mu Venezuela muziba mafuta aja anu aka zingokhala mena makhalya bazingo sawungabe. So that was the only problem imene now. So ababa mavuto amene wawa a Trump like America itathamangisidwa mkiyo amene unalipo mpaka na pano mpana naganiza zoti akulu ife ruminateli limo I think it biteso koma baba this time tikangomugera president yo kana uzibanga control bwino dziko licha. So chambirira chinali oil mafuta kuti makampani abwerereso kana ko azipanga zinanga vangezo. Number 1 koma Delcy akuoneka zoti sana vomere sana sainire sakuyankhulapo kanthu
zobwezeresa makampani aku America aja mudzikolo mu Venezuela mo zimene America sizikuwasangalatsa yayi chifukwa ndi zinthu zimene iwowa amafuna kuti zichitike kuti kubwera makampani aja amene athamangisa aja abwereso dewo sesa akupanga nawo right chabwe. Number 2, America chimene imafuna kwambiri ku dziko la Venezuela amafuna kuti Venezuela idule maubale onse ndi amene amaoneka zoti ndi adani a America, American rivals. 1, Cuba. 2, Iran. 3, China. 4, Russia. Mayiko amene wa mdule ubale. Mdulani ubale. Of course andizi mzawo kumene kuchako chenjani. Samutsane abakire azibiti. Komano zimenzo sizimene akupanga Deose alikakaka kungokhala mu office kupanga zake. Komanso dzana anayema pa public ndikunena kuti ife sizingatheke kuti tithamangitse anthu amene wawa. Chifukwa anthu amene wawa, they have played a big part, a big role in Venezuela's growth. Iwaja anthu amene wawa apanga play role yayikulu kwambiri. Remember kuti Venezuela nayonso inapasida ma sanctions. Simungagulisa mafuta uku, simungatere Venezuela pacha. Mayiko amene amayigula Venezuela anakugula ntimo khawokha. Ina Iran, Russia, China, namene amagula mafuta aja. Right? So, panthawi imene mafurawo Venezuela economy yake madalya mafuta. Right? So, zikuoneka zoti America zimene amafuna sizikutheka. Mpakana speech imene yankhula kuti ife sitingathamangitse anthu amene wawo amene akufuna ife America tathamangitsewa. Sitingamangomvera ari enough kuti America azipanga control ma politicians aku Venezuela. Ife sitingalole. Speech imene ndithu inakafika mpaka ku America. Ma Americans sanamve bwino. Mpaka ndithu amopyeza iyeyo dewoseyo kuti iweyo personally iweyo mwape zinthu iweyo personally iweyo samale. By the way, kodi ma Americans aliso ndi option ina ku Venezuela kuti atha kusintha kuyika president wina? Zinthu zoti sizopheka ngati mene muganizira. Chifukwa choyambirira pafunika kuti anthu president yu amuvomere. Faka panda kumuvomera chaos. Komanso president yu amakhoti moyo wake uli pachiopsezo. Kumeneko kuli opposition leader amene atenga chikho cha peace inake peace machizonga chijaji chikho amajifuna Trump chicha anakampasa Trump amene dzina lake ndi Maria Machado. Maria Machado wakhalithwa akona kuti ifeyo ineyo nzakhala munthu mmodzi chonchi ndi Trump olumikisa chana basi kuti dzionesa dziko la Venezuela azapanga zofuna za Trump. Koma funso ndino kuti anthu ake aku Venezuela akumfuna Maria Machado? The answer is no. Sakumfuna. Kumene koko ndechingachitika njani. Zimenezo Trump akudziwa. That's why Trump anayankhulaso kuti Maria Machado si best option. Sizingakhale bwino kuti murenge timwe ku Venezuela akhale ngati president. That means my chances ndiwochepa kwambiri. President akuoneka zoti ndiye mwe. Ngakhale President Delcy Rodriguez amene ali vice president amene wala malo mwa Nicolas Machado akuplaya magame awiri. Like afuna kusangalasa wina aliyense. Afuna kusangalasa America, afuna so kusangalasa so Venezuela. Like akutumikira mabwana awiri. But you can be a servant for two bosses. Sizingatheke. Right? Koma akutumikira mabwana awiri. Mwapo panapa watumiza mafuta okwana 50 million barrels kuti apite ku America. Akumayesesa ndithu basi tele ndithu kukonza ndithu kuti mwina wake zikhale ngati kuti zikutheka. Wamasula anthu
amene anamangidwa pa zifukwa za ndale. Kufuna kusangalatsa America. Komanso mbali nayo akupulea so tough kuti if China, Iran, Russia, Cuba sitingaitayi. Makampani anu amene afana bwelera adikai. So kumene kuso zolinga zake sizikuthekaso. That's what happens exactly. So kuti boma America imadziwaso kuti suri mungangochesa president uyinkuika wina ama yesesa kuti afuna president wina kumakhala kumweko. That's why instead of Secretary of State Marco Rubio kwa America anamfusa kuti kodi ku Iran ngolo pebanta bila kusukuyana murakhamu yosa leader layo muraniko ara kumawina wake azafunika kumweko aro kumweko panali wino wake amene timati Reza Pahlavi amene ali mwana wa Shah anachoka kale wini koko 19 chakuti zapeza kuona kuti Trump anazada I don't think kuti iyeyo ndi nthawi yabwino kuti angapita ku Iran cause nkhani ndoti ndi wanthu akamulandira akamumvera amene mufuna muike inuyo anthu amumvera amulandira kulipo mukhala pampando to basi tukamwalira pompoto pampando pompa anthu akufuna kudziko awukamisa. So that's what happens. So izo ndi zimene nthuzi kuchitika ku dziko la Venezuela. Party imene amapolera Trump ija ndi imene jayo kuti izinthu zilongosoke koma basizi kuyenda mmene iyeyo amaganiziramo. Ndesi tikutsoza kuti Gazi Yuso Deus akalaso Nicolas Maduro wachiwiri wampangaso ukamubaso kapena zikhale bwanji. Guys, thank you so much. Malawi Cameras.